Бүгін Гүзел ава. Біз келдік. Чықтық чары, да, доғыр сөйле. Герейхан. Біз Герейханнен чықтық чары. Герейхан. Шынды бақажамыз насылар. Хардан баба япалар. Хатиже, балабан япма. Бақыныз не қыдар чоқ хар бізді яғды. О, не сіз япайыз назы? Хардан баба? Пека гыр юрмек, чунки хар чох, ле, кызым? Ама васы гузель сух декіл. Яваш, яваш, ильмаз жах, яваш, тохта. Мына та танцы япай, бах, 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 бах. Сізен де екінжі то малачығы япайс? Герейхан да сізін артынызтан кетсе, сен ханда кетесін? Тут абында, терегі тут, Герейхан. Пек балабан япман, сон котері поламай жаныз. Ильмаз жах, ште оле, яваш чықтан юрет аталарды. Ехылмасын, тоқты мен сәшін ярдметерім, тоқты бағымыз, әлімазшық күріп оламай. Хатиже, сен үшінші сынау башла япмай, қызым. Сен тоқты, әлімазшық, бұрда қа, Герейхан тұт. Яна сен, Юрийжан, сен орадан шығып оламайсын, қызым. Кем ана ба, қызым? Кем ана? Кем ана? Опа! Сен бойлы... Олар юрен ерлерден юрсен ағыр олмаз. Чоқ қар яғды бізде өле, қызым? Ана, біз қар баба япайық, бе еллары темізлейік әлбаза. А, еллары темізлейік әлмаз жақ үшін анады. Елмаз жақ өз қол чақларын тапамады, мен кілеріні кейді өле, қызым? Хатидже да өле. Хатидже. Кім сен ең өле, қызым, құры біз? Біз дедік чаналарда кезмей, чаналарды тапамадық, өле, қызым? Ама қар әнді еремей башылай, қызым. Чүнке авасы сыжақ. Еремей башылай, яваш. Ана, бақтасын сасурки барында. Ага. Сасурки бұзлар олажақ, қызым. Ілмаз жек, сен олмаса юрме өле, әне, чоқ қарлы олан ерлерде. Сен еллардан юру? Чунги мен анадым, сен... Япныз, тез, тез япныз. Чунги чоқ... Кел, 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 кел. Олды? Олды? Мен ақы тез сақырдым. Не япты? Пекінді сақырдым. Анадым. Герейхан, сенді екілма сақ олажан сон. Бақыныз, бұл бізім Герейхан. Герейхан. Ей. Не, сен бірінші ке қары көресің, өле, Герейхан. Насы бегендің, ол суық, өле. Оқыланшығым суық қар, өле. Герейхан да деді, мен де чықачам, деді. Мен де татадаларым нені япайчам. Қардан бабай. Өле, қыз? Не алды? Әлмаз жеқ, сен не? Мен сенен юрейчам, мен анадым. Тоқты, я Герейханы кем не сечек? Мұны бақым сапында бірдене топылар, әнді яптылар. Хатидже екінші топны кетіре, өле, қызым? Машла, машла. Мен еқылдым. Мен еқылдым. Еқылманыз, яваш олыңыз, назы сылан машине, сыланыр сен әшін. Сон әвек режеміз. Сарс-сарс үшін өерші ережек. Сон сылана жақ, сон әвек режеміз. Чүнке қаста олма олмай. Өле, Әлмаз жақ. Әлмаз жақ. Сен назын өле ервақ еқылайсың. Сізден де епіңіз башладыңыз еқылмай, а? Әмазик, кел. Опа, кел, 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 кел. Тұр, тұр. Еқылманыз, Хатидже, әвек режеңіз. Мына Герейхан өзі үйре, ба? Герейхан. Герейхан біз үшін на қадар олды? Август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Бір ве беш, бір ве беш яшында, өле, қызым? Оғланжығым қызым, алыштық қызым қызым. Үшті не қыз жоқ, алыштық қызым деме. О, бізде оғланжық, өле, Герейхан? Оғланжық демен. Мұна айтманыз қыз жоқ. Мен оғланжық де. Өле, бер әліне, бер. Ах, менің бала жоқым. Хатидже не епайсын? Хатидже сен укол япсынлар оны, өле? Хатидже сарс-сарс енлеріні сыланмасын бір ерін. Иллерін янда ерші и сарс қызым сыланмасын ұрбаларын.
Назы сен? Не пайсын, қызым. Наз сіз бегендіңіз, қызым? Эльмаз жиы. Сен ұзын үрмек керексің. Тұпқан Эльмазик. Доқта, я Герейханы кем тұстачақ? Эльм... Хатиджи, туш ташлардан. Орады ташлар. Опа, опа, опа. Гирме олмаса пек харлы ерлере, гирме. Бақ, Герейхан ұзу үрі. Хар. Назы, яваш ол, назы. Царь туманларын ішінде ерші сланаджақ назы еве кіречен. Сөйлеймсін аман. Чүнке слақ олса, сен башаджан ұшумия. Хатиджи, чекілін со ташларын яндан, қызым. Сар сен бақ тұттың туманларын харлы. Және сенде ерші слақ олачақ назы. Герейханы? Герейханы, онда үч тәне штаны бар дебінде, әлі? Үч тәне. Герейхан. Герейхан. Бұшын бала шашты білі бұ недір өлі? Бұхандан келді бұ бияз шейлер бізе өлі, Герейхан? Назлы, мансына видео бізі чығар. Чаналар йоқтыр, ярамы өлі? Ой, Эльмазжыға ярдым етіңіз. Эльмазжыға ярдым етіңіз. Эльмазжық, юрдыңыз отырақты, чоқ қар. Юрдыңыз. Бер, қызым, мен сізді шығарам. Бер, Назлы, сақ толын сабырда нелер. Назлы, сақ толын сабырда трубалар, еді не, онда бар. А бұ тараптан кетшіңіз, Назлы, бұ құмының яннан кетшіңіз, қызым. Хатиджи, ой, строительный нелері не ічхайсын сен, а? Кирлетиджен ұстыну. Яваш, яваш. Мен он үшін дедім бұ тараптан кетшін сойына. Бізім қолымыз йоқтыр, онда қар яғды енді еш. Бағыныз насын машиналар зорнен үйрі ама, енді елар көзел тайма енді. Хатиджи, мұн анда бар, татан ханда кітті анда бар. Онда чоқ қар. А? Не олды? Ханда? Яваш, Хатиджи, гене анда кетесін, қызым. Хатиджи ехылды. Хатиджи ехылды. Эльмазжыға, көпчеклерін арасындан кеч, ау арасын. Еда сен анда бар ма, онда пек ағыр олажақ юрмек шынде. Екі бен онда құзыншы сене келді, өлі, қызым? Назы, біз бұ сене бірінші кере чықты қаз бара. Яны ел ұлансын, дұн біз чықмадық, қорықтық, бүгін бақтық. Авасы гүзел, бізді чықмай істедік, өлі, қызым? Авасы пек гүзел, аман бақ, Назы, сланманыз, Назы. Соны не, қаста олырсың, қызым. Башлар еремейе, қарлар весен қаста олажан. Ұшырсын, сылақ. Эльмазжық, сен не пайсың? Кімі құвайсың сен, Эльмазжық? Авасы пек гүзел. Машала. Сыжақ, демек, қарлар пек тез ережек, Назлы. Чүнке авасы пек сыжақ, сұғы дегіл. Олажақ, данчоқ қар, қорқын. Данчоқ-чоқ қар олажақ. Чүнке қыжда енді башлай. Шынды насы бізде ай, Назлы, январь айы, қара қыж демек, өле, қызым? Қара қыш, январь айы қышының ен суық айларындан. Чоқ қар яғажақ. Бұзлата жақ, шыны суықлар башынан жақ. Құлай жаңы қапыт, қызым, генеда. Хатиджи, сен не үшін ұйқыласың, Хатиджи? Білмейсің, ең сен қарларда ятмақ істейсің, өлі? Олмайсың тұрмақ? Су еланжы, олмай тұрмақ. Яваш олмыз, онда білмейм мен бекеда сұрын меніз бішілері. Герейхан, қанда кетесің? Герейхан, мені бір ере ал кете. Қанда кетесің, Герейхан? Қанда, бабая бара жамыз? Қанда баба? Көсер, баба. Баба анда? Кетті баба? Анадым. Бабасы чалыша, өлі? Юр ба қақты таларын не епа, юр? Юла чықмақ, юлда бақ, күрлі, чамырлі өр тарақ. Назлы, бұ бізім өміз. Яваш олыңыз, Хатиджи анда. Эльмазжық мұхайт ол, еқылма. Юр, Герейхан, юр бақақты тұлар мен. Ну, сен, сен да Хатиджи татанги ба, бөлі үсінен ятып. Геч?
Ойсы, не маздюх. Не маздюх, насын сену, бақ татан насын кешті аблиятты усне у ағачларын. Қорқ мальмаздюх, бақ, мұны бөйле, анадын мұны. Хатиже біз, назы сен япма. Назы олду. Назы да күчі жүк, назы да сей яп бақма. Енді олды юрны сен деви. Назы қорқайым, хаста олурс, қызым. Ятманыз ерлерде чоқ олесе. Назы сарс, штанды сарс, қызым. Елмазжыға олды кемсе ярдым етмеді. Назы бақ сақтыл, орыда таш бар, назы. Сен көрдің ташы сақтыл? Директен да сақтылыңыз. Яваш оле, я сақтыл, назы ятып кетсе даң көзілже. Тоқта, Керей хан, яваш. Ханда кетесің сен? Ханда земен ал кетесің? Ханда? Ханда, Керей хан. Ханда баба? Баба кетті? Ханда баба, Керей хан? Ханда, анда. Анда. Керей хан бізде даң... Бір үш сөз сөйлей. Ана, баба, тата сөйлей бізде өле. Де анда, анда. Ерші онда анда. Білде? Ханда баба кетті? Анда кетті өле. Ах, менің бала жұғым. Бабасын пек сөйлей сағынды. Бабасын арай көрдіңіз. Бабасын ала кетті жек. Юр таталара, юр. Таталарынан бақай. Таталар не бай? Бақ таталарында ойнайлар. Атайлар өзілер не қар. Юр баға, юр. Қана, кем ұнда қар топ ойнай? Опа, тұр. Опа, тұр. Бұлар бақ, ұнда ерімазлар не епайлар. Қана, менің күлгүлі принцессам. Мен қар аттым. Күлгүлі принцессам, қана, менің мүшіжіғым. Мана, мүшіжіғым. Бұқырмызы бізім принцессамыз. Яваш, юзіне атманыз ама. Олды, менің аяқларым башылайынды ұшымейінді, юрны сөйе, назы. Назы, йоқ, сіз өлепі жақ олсаңыз, бесасы чықмай жақ, назы. Яшы, Кереханы да атыныз, ама Кереханы атыныз, юзіне дегіл, назы. Дұр, о, көрсін, көрсін, тоқта. Юзіне дегіл, дебе, ая жықларына. Опа, бағ не епай татасы, бағ, Керехан, тоқта. Ай! Ай, не пайлару ярамазлар, де мен өстем сізе көстерерім, де өле, Керейхан. Мен... Ау! Елмаз қолчағынан жөйді. Хатиже бақ, дене япай. Кей оны, қызым. Хатиже бақ, насын балабан яп, дедім. Машалла, Хатиже. Екіні сіз яптыңыз, Хатиже. Етер, насын, етер, ойын құрқайсын, де. Хатиже! Обызы ұрарды бұл ода. Ұрарды сізі? Кем, Керейхан? Ага. И, не бай таталар? Атайлар сына, оле? А, Керехан, атайлар сына хар? Хар топу атайлар сына. Керехан, хана баба, хар баба, хана хар баба? Хар баба йоқ. Хартана, ханда хартана? Ханда хартана? Хартана йоқ. Хартана біз кетейік олды. Юр хартана олды. О, хартана кетей. Назы бақ, назы хартана кетей, бақ. Ханда хартана сөле? Анда кетей хартана, оле? Назы, юрныз қызым енді кірей көйве. Йо, ну аны сен қыз қаста олсаң сөмен не пәжім? Енді біз чоқ олды қаз бірді қызым? Оқтар чөкдегі авасы пе көзер. Авасы көзер, но мен қорқайым сен штанын сұлақ жынды, да, қаста олманыз. Опа, Керехан бақ. Бақ бөле пә, бақ. Опа, енді. Из қалды өле, Керехан, из қалды. Қарда изыл, баға біле пәжамыздан, бақ. Опа, сен еқылма, сен не еқылысын әр бақыт. Бақ, Керехан, бақ, ана бақ, дұр, бақ. Ай, ой, көрдің насын изғыла, көрдің? Сен өле япма ма? Яшы, сен өле япма жын? Сен өле япма? Сен өле істерін япма? Ей! Назлы, сон не олды сізде қардан баба? Олы, йоқ?
Хардан баба олы? Бірінжісі. Едан? Хатиджа не керек. О, Хатиджа Нельмаз жығын күчік сой жоғы. Беге бесіні ярым бетір ерік, Назлы? Хатиджа Нельмаз жығы құлақларыны қапат. Балачықлар пек севе қарнен ойнама, әлі? Сен пек севесін, Нельмаз жығы? Құлақларыны қапат, Нельмаз. Хаши беклердик. Эльма, Хатиджа, сен пек чох яты. Ну, бета ондан кечмиз, бах сланма, Хатиджа. Яши. Хатиджа, не яты бепасин сен, кызым, а? Хатиджа, а? А отру полма, или, кызым? Костюм верме, или? Ой, Гериканы кулакларына капатыныз, Гериканы кулакларына капатыныз. Паста олмазы менің балачығым, или? Ага, о башы олачақ қардан бұл. Назы етер осы, наенда ағыр олачақ оның қызым. Ага, сен көтеріп боламасын. Тоқта Гериханды япсын. Япсын, вер оны япсын, о яп боламайжақ кейіне. Вер япсын ода, не сен? Эльмаз чекіліңіз ода япы бақсын. О бақай сепайсы, ода шын мера қатей. Ода істей, Хатиджа чекіліңіз. Хатиджа ода япсын, о бақай. Ода сі яп бахма. Я бах бах мана тата нас я пай вар сенда яп Кирихан. Вар. Наз веру да япсын. Наз он ухрар хазу. Он хрупломас. Он яп поломас у пека аруна. Вар сенда яп, вар сенда яп, вар. Ана я баба Герихан, я баба. Иди, иди оно. Иди. Йоху, я полама, жаху, пек балабанана. Герихан! Юр, енді варахеве, юр, енді бұрыну қырмызы енді. Енді аяз деденге бұл бұрыну қырмызы олма башлады. Назы қызым, юрыңыз хеве енді. Эльмазжик, юрыңыз қызым. Қыз қаста олсаны, соны асы чықмай жамыз. Чықа жамыз. Хатиджа не пайсын, қызым? Хатиджа, юрыңыз қызым, әнді әве. Юрыңыз қызым. Олмаса сіз қалыңыз, біз Герихан не әве кіреміз. Хаста олсаныз, сынасы чықмай жамыз. Дантика не олды, сені ен айчықларын қырмызы енді, мен енді баштайын қорқма. Хатиджа қызым, бұнда керлей, бұнда не, цемент, не, тиме бұраларда япма. Бізді күчік оланда, ер вақыт епар едіқ Хардан баба. Ер вақыт епар едіқ бізді Хардан баба. Ханда сен кетесін? Яқшы, олды енді менің сондырейм, біз азырланық енді еве кірмелі, қызым. Балачықлы. Балачықларды чықып япсынлар Хардан баба оле, қызым. Тоқты Герихан алайын. Балачықларды чықсынлар, авасы пек гүзел ве ойнасынлар оле, қызым. Назы, назы, анда бар ма? Анда кене, цемент керек ме, қызым? Назы. Ахам, бұл тарафа чек. Іштесін, қызым? Бұтырафа, көрді нас керлей олды аман, көрді қызым? Яқшы, енді біз тезен кіреджеміз, чүнке енді пек суық олма башлайық. Тикарандағын ойнайық. Адам білесі не олы епма, Назы? Герихан, ке бұнда? Назы білесі не олы епма, тоқты? А біземді еқтір, дұр бақайым. Гериханы тұт, қызым? Бағыңыз, біз бұнда бұзлар таптық. Хатиджа чекір, қызым, кемсен башынан қылмасын, еге олар түшірме. Евашықтан тейсен, назы олар өзілері ұйықла жақлар. Еваш, қызым. Йоқтыр, оле де, опа, ялыныш епайсын, қаназы. Оле сен башынан ұйықла жақ олар, қызым. Герихан ханы. Болыбат. Пек хафлы олар сене. Назы керек ме, мен қорқайым. Яшы, балачықлар, енді бес еве кіреджеміз. Сақте қалдыз, бе қойдыз бізге пек чоқ лайки, иса сүлкей. Иса
сәсі өлікке, бұзлар ле қызмын.